Rozejrzyj się wokoło, są tu fajne filmy, a nie jakieś tam zioło. Przy każdym moim filmie jest opis nie za wielki, bo przecież o to chodzi, żebyś myszkę wziął do ręki. Lubię grać w Minecrafta, lubię strzelać i zabijać. Nie lubię już szkoły, teraz w filmach nawijam. Chcesz mnie tu oglądać, to prosta sprawa. Kliknij teraz suba i rozpocznie się zabawa. Jestem Adnos, a to mój kanał z grami. Nie wciskam ci ciemnoty, no może czasami. Teraz puszczę ci filmik, a ty pamiętaj o tym, żeby kliknąć łapkę w górę, a nie pisać głupoty. Lubię grać w Minecrafta, lubię strzelać i zabijać. Nie lubię już szkoły, teraz w filmach nawijam. Chcesz mnie tu oglądać, to prosta sprawa. Kliknij teraz suba i rozpocznie się zabawa. Lubię grać w Minecrafta, lubię strzelać i zabijać. Nie lubię już szkoły, teraz w filmach nawijam. Chcesz mnie tu oglądać, to prosta sprawa. Kliknij teraz suba i rozpocznie się zabawa. No to finał. Adnos sobie gra, la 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 la. W dupie wszystko ma, la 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 la.